korti abutung tumahan dana tambe pini nang tum lam nagiri dun nangkir dun tekot suri ya kardom ada lakhaun ipin kardom nang paje koneglo kardom lalu pini arnigimi kali busini ni hokpon athe dak litum bache tongke ilitum karmelo autonomous council tum kalili kalang lang rong sordum phan la solar project palo kham nang ke bokpon tangkai mon nang ke pakompi pini 1,75,000 tu alang tum kipu ke kenang kenang ye ke lake chok che alang tum mithangkar bihan kirai komphan kali businil tum jongpon thebun athege Foden long punoi Kajironga along punoi bate hol numunigor along punoi hadake emon dog to the elite madung helong name 20 lakhs to 29 lakhs ana tangka kipido Voivita menil tum karbiang dak solar project par long ke labang so poisa long nei bete pininil tum kache dak ti song nang nei alang tum si lake nang panong pisi lane mon alang tum si nang pinai lake nilum ke hang nei kali alang tum si Assam land dilulison ek along alang tum si kachinilo hala soron alang tum chola litum kiduki lagra bani tum imek nang bin thip labang litum komentuni tum kroy nei athige alang tum si pini tangka kiduki lagra ran tangka pinai athige alang tum hem dak pen along pre kidam lobute ki joy ki kali hala dak he long lechi nam lepe non nali tum dipulong name par bigha long hoda ke 40 lakhs along le mondo lasang ha nili tum name rong along name naini mission adin sidu daming tulo bolte hada ka tame ai kom nai tum lak ko bagalong le anam che nam ne te nili tum ela bangso along le lasan phada long le che long le pute nili tum 1,75,000 5 lakhs pute nili tum napel anala 3.5 lakh paisa nili tum kache ko war phoke lasi lahai bang nili tum chok che lapen ampar eta me damtang 24 arni saising rong pi social media dong ke upload labang solar project along alam thepthak along ilitum borjan pen ke pahai pon sar surdorong far alangli dakitok junubik athege alangli la dakitok ke borjan arara tumang ke naga phan longle jor lablo solar project ke par long ke nali tum 1,75,000 kilong ta laga nali tum abahalu buzini to hanang ke nangi bogdun tu labange nili tum labang so media thengno ta pinrem bolo alangli ke inu resource person pule pure ta henene lo alangli kilip gen sekai bang pulu lason ke komane chainong ki biya munde seganang alam alang chainong biya munde kali pote pilo ladak kalili kalang alam nili to hanang bokpon ke lake alangli pini rong ingkoya ara amikar dum han alangli tuning rivek nei dia thong nei athege alang athege ladak kadu ele naga bhan long leyor ke kali udang nang long legi or jontor doktor jontor rong pia kai hutame hola non tiar jeleng along legi alang tum sipi arleng thedum sipi pini monsing rong pi hut hola dak kopenia along lelong hola bengon bari long alang tum si long legi or pini kiong dung along legi or pudam lote arleng the autonomous council kachari tum siki or pini tum rong sor ki yor dei afur mak langoi pini sur rong phalasan gane ke chokche lasi alangli lason ningi ber bote alang li phanta me tespur rame ki subjilang nama lasini lilan ningi thilo tapi lason nili tum borna nara phan kalili kilang nang bok nang ne nili tum longge jorje longle ke yor bote apru nabak langoi kona lo borjana sob longle ke yor koma gangbura se longle ke yor nili tu phan vaidak rada pen phan napak nei lasi nili ning dup peglo lasi lan se nili ningi chotpo lapen ampar hitame non combination ahokpet atangka long letik ke sangse punili hangdaram se nili labang so media akorde engir teman ke answer tin one thing pardon paing ingkora phoni pre cheklo ni paing kora phoni nele tum council long kaumri dam hot council secretary sir sim taro nagani ye duna bathak nele tum ningduk pik lapen ke junopik athe la solar project apuri angkang an ke pota do lablo kusi alang linang pudun te boy fis dame nili tumarong arat tungke pota avek tumsi ong 80% denge pota avela lapen ke pota ke do tum ansi compensation long labji polante kumal la dak compensation long lang halat 20% atum si long chot pama along leki dun beke la kadok avedam da dun lablo la kadok aveng bong benta 20% atum si pota do cholang mna 20% um si long chot po la si labang e chokche la si council ke ja ke thege ding atum ladang matha pa me nai nili tumke compensation ahok pera compensation nang pipe plan letumen long lerang pek contact he lapen ke compensation are da bang 1.75 lakhs council asor kapathik ben nong 1 lakh vet tame 1.75 lakhs ke ator dupik lo sinagi pu lapen ke nili tum kroy kre lapen ke
kita fena rong apan abang ke alang litum rehabilitation mana cecak elok pusi nilitum berta long dun alang litum han ke ladak solar project kam naik tem lopone har nane along kapre along le lang piat lo har dak se alang litum pan pado pathak po pusi alang litum cecak pu tangte karbi ka ke ladak donang neluma karbi ke ladak pen thoda nang poma karbeng long pen ke hanse rong lamang kania hanse rong adin ke parlo se parlo lablo nilitum cm abanglo lang da cm pen a chingkilo lapen ke cm nang toy si circuit house long ta amor sing tiso sir land and revenue in charge cm lapen ke rite sing hi sir lapen te sar dor sing rong hang mla alang litum lapen te nelitum rong sir lapen land karbeng long land protection committee la anching rupet circuit house arlo masin nelitum chingki che than lo je kania hanse rong phana son son ke nanne a dim lang pi pa mesi alang litum phan ke do ke tha ka phan towar me theng lang thik pisi alang litum phan thik pinangji pusin litum jingbai lo la so teng pen alang litum lam chak nang ji pi lo to nang litum nang paklang ma ke mesen alam lo nang litum nang paklang ke der thulo he kapre ka tum ke mentuni pen nang paklang pi elo he pusin nang puru tangte nelitum nang paklang pi eta pini arni nelitum phan pini thang alam chak ta belang alam chak nang ji pi ga phialam lo nelitum phan ke compensation ta hala pota do mana veji pu tangke hansirong sor asonson ne hansirong son ne patai cheta ve nangli tum council sor si chini lo neli me thangarong mata pota cheta ve pole puda cho 100% nang bang ben 5% si neli tum arong da pota do cho athai ko people lo pota ve plote pota bunai nai phanangli tum ana tangka nang yan hala eson phanai hala eson phanai angke aku neli tum hanang purun delang amuk a period hot si pata ke pilablo nang letum cepon period pu kunna lo nelitum cepon ini ani nang letum nang cepak lang a report nang cepak lang lo jel laan solar project pure rong pata do lablo pu sida me nang letum alam thepe ali nelitum tok jir ben sing pak lang nai lapen lake transparency nai dak per the da mani ma thek long lam nai lapen te akol la chota kali la nang letum la project apan compensation ki pg po tangka ko mama pan ki pi ma nang letum mane phan hang joy lane le tum kroi kre lapen labang ke fully transparency nai paklang dak nai press meet long chota kale ekdom paper media long flat nang ji lapen te nelitum phan copy pc non nelitum nangkar joteng manang che chak ji ma lage nang le tum press meet pengali nelitum phan tok jir ben sinang bachini nai lapen te ladak project akam nang claim clear plan nelitum phan klar dak pen nelitum phan nang ching vai nang ji kali pulan de nelitum me long le pek the lan hello